¿Por qué no se rompió con la patada del caballo, pero sí al caer al suelo? Parece extraño, ¿verdad? Pero tiene su explicación. Cuando el caballo patea con toda su fuerza, se reparte en una zona grande del vidrio, como si alguien aplastara una lata con la mano abierta. El vidrio aguanta porque el golpe no se concentra en un solo punto, pero al caer al suelo, aunque sea un golpe más suave, si toca una piedrita o una esquina filosa, toda esa energía se junta en un punto minúsculo. El vidrio se hace pedazos de inmediato. Así funciona el vidrio templado, invencible ante golpes brutos, pero frágil ante ataques precisos, como si el destino siempre encontrara el lugar exacto para romper lo que parecía indestructible. Yo soy Don Gato y no te olvides seguirme.